Tu sois à quelle heure, chérie? Odilon, s'il te plaît. Tu n'es qu'un bon à rien. Je te faisais confiance tout ce temps. J'ai pensé avoir trouvé l'homme de ma vie. Tout ce temps, j'étais dans le fond. Chérie, est-ce qu'on peut se parler calmement, s'il te plaît? Avec qui? Toi? Pour que ça donne quoi? Ok. Tu peux au moins me dire ce qui te met dans cet état. Tout ce qui se rapproche à toi me met mal à l'aise. J'ai fait la plus grosse erreur de ma vie en t'aimant. S'il te plaît, fais-moi plaisir. Ne me cherche plus jamais. Tu sais que ce n'est pas possible. Tu ne peux pas avoir le sommet sachant que tu n'es plus là. Tue-toi. Fais-moi plaisir ainsi qu'à l'humanité. Je t'aime. Ne m'aime plus. Je t'aime. Odilon. Ne m'aime plus. J'espère que je n'ai pas mis du temps à ma copine. Je ne veux pas parler. Ne m'explique pas ce qui se passe. Je sais aussi que tu l'aimes, mais si je m'en tiens à ce que je vois, elle ne t'aime pas. On a juste des problèmes de couple comme tout le monde. Et pourquoi tu pleures? Pour l'amour. Pour celle que j'aime. Dibina, tu peux avoir mieux. De quoi tu veux parler? Ça fait des mois que je te fais part de mon amour, mais tu restes aveugle et muet. Je pourrais t'apporter des choses dont tu ne peux t'imaginer. Par exemple, t'essuyer les larmes lorsque tu pleures, ou alors te prêter mon épaule lorsque tu as mal. Je donnerai tout l'amour qu'une femme puisse donner à un homme lorsqu'elle aime. Sors de chez moi. J'en ai assez de problèmes pour que tu en rajoutes. Je t'ai déjà dit qu'entre toi et moi, il n'y aura rien. Je te comprends, Dibina. Tu es sous le choc. Bravo, Jim. Dibina, tu vois, je t'ai bien dit qu'elle t'aime et qu'elle va revenir. Ferme-la, traître! Comme ça, c'est toi qui tournes autour de mon mec et viens me dire comment chaque jour il te dérange que je dois lui parler. Tu pensais que ce scénario était vrai? Je l'ai écrit de toutes pièces et tu l'as bien joué. Odilon, mais ce n'est pas ce que tu crois. Tu es ma meilleure amie. Et tu viens de le reconfirmer. Hors d'ici! Je m'excuse, chérie, d'avoir douté de toi et de t'avoir soumis à ce test sans te l'avoir dit. Et moi qui pensais t'avoir perdu. Non, je suis là.